Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене тепӗр хут аса илетпӗр. Юнкун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Аслӑ пуху кӑҫал та йӑлана кӗнӗ пекех Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пулчӗ. Ҫырупа паллашма чӗннисен йышӗнче патшалӑхпа вырӑнти ертӳлӗх, депутатсем тата ытти ӗҫлӗ ҫынсем. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем валли ятарлӑ пӳлӗм хатӗрленӗ. Паллах, кашни журналистпа блогер хӑйӗн вулаканне, итлекенне, кураканне республика ертӳҫи калакан сӑмахсене чӑн малтан пӗлтерме тӑрӑшать. Ҫавӑнпа кӑҫал вӗсен йышӗ нихҫанхинчен те пысӑк. Ҫырӑва итлеме Хыпар уҫлӑхӗнче ӗҫлекен ҫӗре яхӑн ҫын аккредитаци илнӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ вара Михаил Игнатьев сӑмахӗсене телекурав тата радиохыпарлав урлӑ тӳрремӗнех эфира кӑларчӗ. Патшалӑх Канашне янӑ ҫыру иртнине пӗтӗмлетни тата малашлӑха палӑртакан тӗп ҫул-йӗр. Кашни тытӑмрах экономика, халӑх пурнӑҫӗн шайӗ, вӗрентӳ, культура, спорт Михаил Игнатьев ҫитӗнӳсемпе танах кӑлтӑксене те палӑртрӗ. Вӗсене ҫӗнтермелли мелсене асӑнчӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова корреспондент каласа кӑтартать. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ. Мӗн кӑсӑклантарнине республикӑра пурӑнакансем ҫырупа, электронлӑ майпа е телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. 2018 ҫулта Чӑваш Ен пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе ҫирӗппӗн малалла утрӗ. Эпир тӑван халӑх йӑли-йӗркине упратпӑр, пуласлӑха хӑюллӑн пӑхатпӑр. Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗлӗхсем кӗртни, ҫынсен пуҫарулӑхӗ, халӑх пултарулӑхӗ пире хаклӑ ачасем валли лайӑхрах пурнӑҫ пултӑр тесе ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Шанӑҫпа, пӗрлӗхпе вӑйлӑ эпир. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗлӗшпе ҫӗнӗ тӗллевсем лартрӗ. Экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва хак панӑ май малашне мӗнле ҫул-йӗрпе аталанассине палӑртрӗ. Ӑна итлеме депутатсем кӑна мар, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, предприятисемпе организаци ертӳҫисем, тӗрлӗ юхӑмпа пӗрлӗх ҫыннисем пухӑнчӗҫ. Эп ку тӗлпулусенче пӗрремӗш хут анчах мар ӗнтӗ. Нумай ҫулсенче итлетӗп. Вӑл Чӑваш Государственный Советне анчах мар, чӑваш халӑхне хӑйӗн ӗмӗчӗсем ҫинчен, хӑйӗн пурнӑҫӗн ӗҫӗсем ҫинчен каласа мӗн тумалли пирки ӗнтӗ тӗллевсем лартние. Ҫавӑнпа та паянхи кун паян каланӑ сӑмахсем вӗсем ытти ҫулсенчен илсессӗн улшӑнманнӑ пек, анчах та паянхи вӑл каланӑ сӑмахсем вӑл ҫак ӗҫсене тарӑнӑшне пӗлние, пуласлӑхне мӗнле тумаллине пӗлние, вот ҫавӗ паян ытларах та палӑртса тӑчӗ. Республика ҫырӑвӗ питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен чӑнах та пирӗн ял хуҫалӑх юлашки ҫулсенче яланах лайӑх кӑтартусем кӑтартаҫ. Калас килет, индекс физического объема пӗлтӗрхи 101%-ран ытларах. Кунта каласа хӑварчӗ ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче хушма хуҫалӑхсем питӗ пысӑк шайӗнче тӑраҫ и вӗсен продукцийӗ 50 процентпа танлашать. Республика ертӳлӗхӗн халӑх ырлӑхӗшӗн тӗллевлӗ ӗҫлемеллине палӑртса Михаил Игнатьев федераци шайӗнчи наци программисене пурнӑҫа кӗртмеллине каларӗ. Вӗсене кӑҫал тата ҫитес икӗ ҫулта хута яма 122 миллиард ытла укҫа уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа сывлӑх сыхлавне вӑйлатма ҫеҫ кӑҫал 2 миллиард ытла тенкӗ укҫа ҫитмелле. Эпӗ ялти медицина ӗҫченӗ пулнӑ май сывлӑх сыхлавӗнчи ҫитӗнӳсем пирки мӑнаҫланса итлесе лартӑм. Юлашки ҫулта, ҫулсенче халӑх пурӑнас кун-ҫулӗ ӳссе пыни питӗ кӑмӑла ҫӗклет. 2018 ҫулта вӑл 73 ҫулта ултӑ уйӑхпа танлашнӑ. 2024 ҫул тӗлне 78 ҫула ҫитерме тӗллев лартни шанчӑк кӳрет. Вӗрентӳре те ҫӗнӗ тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Паян ӗҫ рынокне шута илсе кадрсем хатӗрлемелле. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫамрӑксем хӑйсен пӗлӗвне ӗҫре усӑ курма пӗлекен ҫӳллӗ шайри специалистсем пулмалла. 2025 ҫулччен республикӑра 29 шкул тумалла тата ҫӗнетмелле. Кванториум технопарка, цифра вӗрентӗвӗн центрне тата ялсенчи шкулсене ҫӗнӗлле аталантарма федераци бюджетӗнчен 590 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Професси суйлама ачаранах хатӗрлемеллине те каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Мана ытларах вӗренӳ пайӗ интереслентерчӗ, кӑсӑклантарчӗ. Чӑнах та вӗренӳ пайне ҫав тери нумай укҫа хываҫҫӗ. Тӗрлӗ оборудованисем шкулсене илсе килеҫҫӗ, ҫӗнетеҫҫӗ вӗренӳ, ҫӗнӗ меслетсем унта, ҫӗнӗ япаласем шкула пырса илсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шая ҫитересси, ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшусен пахалӑхне лайӑхлатасси тата культурӑна аталантарасси. Ҫаксем пурте малта тӑракан тӗллевсем пулмалла. Культурӑна чӑнах та питӗ нумай укҫа-тенкӗ хываҫҫӗ. Культура аталанать, нумай театр постановкисем, ҫӗнӗ постановкӑсем, ҫӗнӗ музей уҫрӗҫ, чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлнӑ, реставраци иртсе пырать. Михаил Васильевич ӗҫленӗ вӑхӑтра Чӑваш Республики шавах малалли утӑмсем тӗреклӗ туса пырать. Пур пурнӑҫӑн мӗн пур енӗпе пур ҫӗрте те ӳсӗмсем пур. Малалла ӗҫлемеллисем питӗ нумай, но пирӗн хал ҫитет, халӑхпа пӗрле, правительство пӗрле, Михаил Васильевич ертсе пынипе эпир вӑл йывӑрлӑхсене пурне те ҫӗнтеретпӗрех, пурне те туса пыратпӑр. Ытти регионсем хушшинче пирӗн республика малти шутланса тӑрать. Малалла та тата лайӑх показательсем пулаҫҫӗ, тата лайӑхтарах пирӗн ӗҫсем пыма пыраҫҫӗ. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен республика бюджетне пуянлатмалла, ытларах налук пухмалла. Михаил Игнатьев ку енӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ҫине тӑрса ӗҫлемеллине асӑнчӗ. Укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курасси тата тупӑш илмелли ҫӗнӗ майсем шырасси вӗсен те тивӗҫӗ пирки пулнине манмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи ҫырура массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене те палӑртрӗ. Калӑпӑр, пичет кӑларӑмӗсенчи лару-тӑру. Хаҫат-журнал ҫырӑнса илесси ҫулсерен хаклансах пырать. Ял тӑрӑхӗнчи вулакана тата такансӑр. Куллен тухакан хаҫатсем те эрнере пӗрре кӑна ҫитеҫҫӗ вӗсем патне. Чӑвашла кӑларӑмсене вара уйрӑмах йывӑр килет. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва татса парас тесе ӗҫ-пуҫа ҫӗнӗлле йӗркелеме хушса каларӗ. Паллах, ҫак йышӑну тӳрремӗнех наци чӗлхипе тухса тӑракан хаҫат-журналсене вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен паянхи куна илес пулсан пирӗн хаҫат-журналсем ял халӑхӗ патне ҫитчӗр тесен эпир пӗр меслетпе кӑна усӑ курма пултаратпӑр. Вӑл, паллах, почта уйрӑмӗсем урлӑ, почтальонсем урлӑ. Урӑх меслетсем пирӗн майсем ҫук. Шел пулин те. Паянхи йышӑнура вара Михаил Васильевич ятарлӑ ҫак альтернатива мелӗпе ӗҫлекен службӑна туса хурсан, пурнӑҫласан пирӗн шанӑҫ пур ял халӑхӗ те йӳнӗрех хакпа тата оперативлӑ вӑхӑтра хаҫат-журнал вӗсем патне ҫитсе тӑрасса шанатпӑр эпир. Халӗ хула ҫыннисем апат-ҫимӗҫе ытларах пӗлнӗ фермерсенчен туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Тавар хакӗ хӑш-пӗр лавккаринчен тепӗр чухне пысӑкрах пулни те хӑратмасть вӗсене. Вӑрттӑнлӑхӗ – экологи тӗлӗшӗпе таса продукци пулни. Тӑпрари хими хутӑшӗсен шайне малашне ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Кун пирки правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗр хӑйпе пӗлсе усӑ курнине юратать. Унсӑрӑн уй-хирте пысӑк та паха тухӑҫ илме йывӑртарах. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе усӑ куракансем чылай чухне хими препарачӗсемпе виҫесӗр усӑ курни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Анчах ку ырри патне илсе ҫитермест, ура хурать ҫеҫ. Химисӗр ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫ уссине ӑнланса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнче экологи тӗлӗшӗнчен таса продукципе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртме хушу кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн халӑха паха апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ тивӗҫтерме юрать. Документ 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗрет. Халӑх вырӑнти продукцие хаваспах туянни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Аякран кӳрсе килнинчен пахалӑхӗпе аванрах пуласса шанать вӑл. Анчах ку шухӑш, шел пулин те, хӑш-пӗр чухне тӳрре тухмасть. Тепӗр ҫулталӑкран вара тыр-пулпа иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерме мӗн чухлӗ химикат, удобрени хывнине ҫирӗпрех тӗрӗслеме тытӑнӗҫ. Ятарлӑ комисси тӑпрари, ҫимӗҫри нитрат шайне тишкернисӗр пуҫне выльӑх-чӗрлӗхе тӑрантарас ыйтӑва та куҫран вӗҫертмӗ. Экопродукт хатӗрлесе кӑларни усламҫӑсене, ҫавӑн пекех республикӑна та пысӑк тупӑш кӳмелле. Министрсем проекта ырласа йышӑнчӗҫ. Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑхне ҫӗнӗлӗх кӗртмеллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Тӗллевсем пысӑк. Пӗрле вӑй хурса тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен вӗсене пурнӑҫлатпӑрах, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пурнӑҫ шайӗ лайӑхланасси ял хуҫалӑхӗнчен нумай килнине шута илсе агропромышленноҫ комплексӗпе килти хушма хуҫалӑха малалла аталанма, ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерме тата лайӑх ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх туянма республика бюджетӗнчен ҫитес вӑхӑтра сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Министрсем хальхинче пурӗ 12 ыйту пӑхса тухрӗҫ, кашнинех тивӗҫлӗ хак пачӗҫ. Тепӗр чухне ӗне тытакансенчен сӗте усламҫӑсене парасси тупӑшлӑ мар тесе каланине те илтме пулать. Хаксем пӗрмай выляҫҫӗ. Ҫитменнине Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑнах вӑл чакма та пуҫларӗ. Хака ӳстересси сӗт параканран та нумай килет-мӗн. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗ манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова Чӑваш Енри агроинноваци пӗрлешӳ пуҫлӑхӗпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн. Паян республикӑра сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 20 пуспа пухаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ял ҫынни ӑна 5 тенке яхӑн йӳнерехпе сутнӑ. Иртнӗ эрнерипе танлаштарсан пӗр литр сӗтшӗн вӑтамран 10 пус йӳнерех тӳлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пур ял тӑрӑхӗнче те 18 тенкӗпе ҫеҫ пухаҫҫӗ. Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче вырӑн-вырӑнпа усламҫӑсем сӗтшӗн 22 тенкӗ те параҫҫӗ. Чӗртавар хакӗ тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗрен. Ҫакӑ нумай сӑлтавран килнине палӑртать агроинноваци пӗрлешӳ ертӳҫи Николай Васильев. Пӗрремӗш факторӗ вӑл ҫак пахалӑх факторӗ. Паха сӗтрен паха продукци тума илме пултарать. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш ҫак пуҫтарнӑ ялта сӗт мӗн таран нумай-и сахал. Эсир 500 килограмм пуҫтаратӑр ҫак ялта е темиҫе тонна. Эсир темиҫе ытларах пулсан тоннисен, конечно, ҫак хакӗ тоже ытларах пулать. И тепре каласа хӑвармалла, вӑл тата конкуренци пирки. Если ҫакӑнсен ялта, районта пуҫтарӑнакан пӗр компани или пӗр поставщик, ҫав вӑхӑтра хаксем ӳкме пултараҫҫӗ. Анчах ҫак хушӑра вӗсен хушшинче пӗртак конкуренци пулсан темиҫе пуҫтаракан хак тоже пӗртак хӑварать тесе шутлатпӑр. Паян республикӑра икҫӗре майлӑ усламҫӑ халӑхран сӗт пухать. Вӗсенчен вӑтӑрӑшӗ пысӑк трейдер. Николай Иванович ял ҫыннисем хӑйсем пӗрле канашласа та ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарнине палӑртать. Кам ялта сӗтпе ӗҫлет, вӗсен хӑйсем хушшинче калаҫса шутламалла, пирӗн шутпа тумалла кооператив. Кооператив мӗн вӑл? Эпир пӗрле пуҫтарӑнса, ман паян 20 литр, теприн 50 литр, эпир пӗрле пухӑнса пирӗн пулать уже тонна ытларах. Ҫамрӑки эпир хамӑра валли ҫак кооператив урлӑ илме пултаратпӑр танкохладитель. Каҫ сӗте эпир илетпӗр те, вӑл пирӗн ларать. Эпир ӑна ирхи анчах сдавать Ҫав вӑхӑтра ун кислотности пысӑкланса каять, ун пахалӑхӗ япӑхланать. Ҫавӑн пирки эпир сӗт нуне каҫхи пуҫтаратпӑр сивӗтетпӗр, ирхи сивӗтетпӗр. Пӗр сивӗ сӗт вӑл всегда хаклӑ хакпа каять вӑл. Тепӗр лайӑх ен – сӗт-ҫу завочӗсем ҫак кооперативсемпе ҫулталӑклӑха килӗшӳ тума та пултараҫҫӗ. Паллах, унта хакне те палӑртса хӑвараҫҫӗ. Вӑл вара ҫулталӑкӗпе те улшӑнмасть. 22 тенкӗ пулсан хӗлӗн-ҫӑвӗн 22 тенкӗ тӑрать. Ӗҫ пуҫарса яракансем патшалӑх пулӑшӑвӗпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Пуҫламӑш фермерсем унта 3 миллион таран грант. Халь ҫӗнӗ программа пулать, агростартап терӗмӗр. Эпӗ унта тоже 3 миллион, 3-4 миллион. А танка холодитлеме пултарать, пожалуйста, 200, 300, 400 пинпе, 500 пинпе илме пултарать. Ҫамрӑки вӗсем, вӑл пӗрремӗшӗ, иккӗмӗш вӗсем тата приборсем илеҫҫӗ. И кашни кам килет, вӗсем сразу сӗт хакне, сӗт пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Сӗтпе ӗҫлес текенсем хӑш ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине, пахалӑха ӳстерессипе мӗн тумаллине агроинноваци ӗҫченӗсем вырӑна тухса та тӗплӗ ӑнлантарса пама пултараҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе тӑлӑх ҫамрӑксене патшалӑх килӗшӳ тупма пулӑшать. Районсемпе хуласенче ҫулсеренех ку енӗпе ятарлӑ программӑсем йышӑнаҫҫӗ. Анчах палӑртнине пур ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртеймеҫҫӗ. Сӑлтавӗсене правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетра патшалӑх уйӑрса паракан укҫана туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Шупашкарта калӑпӑр тӑлӑхсем валли пӗлтӗр палӑртнӑ нухратран 32 миллион тенкине ӗҫе кӗртеймен. Сӑлтавӗ аукционсене ытла та кая юлса ирттерни. Хӑш-пӗр килӗшӳсене раштавӑн 25-мӗшӗнче кӑна алӑ пуснӑ. 2018-мӗш ҫулта тӑлӑхсене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес программӑра 150 ытла ҫуртпа хваттер пӑхса хунӑ пулнӑ. 31-шне тивӗҫтереймен. Тӑван кӗтеслӗ пулма ӗмӗтленекенсем патшалӑх шантарнине пӑхмасӑр ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илеймен. Тӑлӑх ачасем валли ҫӗкленӗ пӗр ҫуртра вара лифт вырнаҫтарма ӗлкӗреймен. Чӑваш Ен строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алексей Гришенко каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗрхи кӑлтӑксене кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пӗтермеллех. Ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ енчен тишкерсен ҫакӑ та палӑрчӗ. Район-хула ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, строительсем патшалӑх сӗнекен укҫапа хваттер туса параймаҫҫӗ иккен. Шупашкарта ҫурт-йӗр хакӗ уйрӑмах пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула ертӳлӗхне строительство компанийӗсемпе пӗр-пӗрне ӑнланса тачӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Патшалӑх хыснинчен уйӑракан укҫана мӗншӗн сивлемелле тет-ха? Ҫитменнине унӑн калӑпӑшӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Калӑпӑр, 5 е ытларах та ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерме кӑҫал. республика бюджетӗнче 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ, пӗлтӗрхинчен пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Пӗр-пӗр ӗҫе хӑй майлӑ тутарасшӑн вӑрттӑн укҫа паракана, мӑшкӑлланине, вӑрӑ-хурахла тапӑннине тупса палӑртасси пӗлтӗр республикӑра 100%-пах танлашнӑ. Ытти енпе те кӑтартусем лайӑхланнине пӗлтерчӗҫ Шалти ӗҫсен министерствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне тишкернӗ май. Иртнӗ ҫул республикӑри хуласемпе поселоксенче саккуна пӑснине 8000 ытла шута илнӗ. Яллӑ вырӑнта йӗрке пӑсакансем сахал, палӑртнин 26% ҫеҫ. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑра 11 824 преступление регистрациленӗ. Ҫак хисеп малтанхи ҫулхи кӑтартупа танлаштарсан 8% яхӑн чакнӑ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсен чи пысӑк йышӗ ют пурлӑха куҫ хывни. Пӗтӗмӗшле преступленисен йышӗ чакать пулин те ҫав хушӑрах полици ӗҫченӗсем наркотиксемпе ҫыхӑннӑ, ҫынсене улталанӑ, вӑрланӑ тӗслӗхсем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул асӑннӑ преступленисен хисепне чакарас тесе ҫине тӑрсах ӗҫлеме шантараҫҫӗ полици ӗҫченӗсем. Кукӑр аллисем Чӑваш Енре пӗлтӗр ухутана сахалтарах тухнӑ. Малтанхи ҫулпа танлаштарсан вӑрласси 6% яхӑн чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ют пурлӑха куҫ хывнисене тупса палӑртассипе лайӑх ӗҫленӗ. Машинӑна хӑваласа таракансен хисепӗ чакнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ҫаратакансемпе те йӗрке хуралҫисем ҫине тӑрса тимлеҫҫӗ. Наркотик сутса услам тӑвакансемпе кӗрешессине республикӑра мала кӑлараҫҫӗ. Пӗлтӗр 80 килограмма яхӑн тӗрлӗ хутӑш туртса илнӗ. Ҫул ҫинче йӗркене пӑсни палӑрмаллах сахалланнӑ. 2012-мӗш ҫулта ҫеҫ аварире 265 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ пулсан, пӗлтӗр ҫак хисеп ҫакӑнтан 40% пӗчӗкрех пулнӑ. Кунта хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программа лайӑх ӗҫлени курӑнать. Такӑр ҫул, фото тата видео хатӗрсем вырнаҫтарнин ҫимӗҫӗ пуррине, ҫав вӑхӑтра йӗрке хуралҫисем те ҫулсерен лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑл пухӑннисене иртнӗ ҫулӑн кӑтартӑвӗсене тишкерсе кӑҫал тата та ӑнӑҫлӑ вӑй хума сунчӗ. Магнитогорск хулинче нумай хутлӑ ҫурт сирпӗннӗ хыҫҫӑн Раҫҫей правительстви ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Ӑна пурнӑҫласа пур регионта та яваплисем ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 300 ытла ҫуртра газ хатӗрӗсене тӗпченӗ. Здравствуйте, «Газпром» газораспределение Чебоксары. Нам бы провести техническое обслуживание газовых приборов. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Чӑваш Ене куҫса килнӗ Альфия Тюленева кӑвак тум тӑхӑннӑ, газпа ӗҫлеме ирӗк паракан хут кӑтартакансене чӑрмавсӑрах хваттере кӗртет. Вӑл газ хатӗрӗсене тӗрӗслемеллех тет. Пӑхнӑшӑн укҫа памаллине хирӗҫ мар кил хуҫи. Хӑйӗн те, кӳршӗ-аршин те хӑрушсӑрлӑхӗ пирки сӑмах пырать-ҫке. Ун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шухӑшламалла мар тет Альфия Тюленева. Анчах алӑк уҫманнисем те пур. Ну, примерно, я думаю, порядка 30%. Газпа усӑ куракансенчен вӑтамран 30% тӗрӗслев ирттерессинчен пӑрӑнаҫҫӗ. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса ямалла. Йӗркене пӑсакансене 2000 тенкӗ таранах штраф пама ирӗк пур. Тӗрӗслев инкек патне илсе ҫитерме пултаракан нумай кӑлтӑка пӗтерме май парать. Евгений Борисович палӑртнӑ тӑрӑх, пӗчӗк йӑнӑшсене ҫийӗнчех хӑйсемех йӗркене кӗртеҫҫӗ. Альфия Тюленева туяннӑ хваттерӗн малтанхи хуҫисем сывлӑш туртакан хатӗре тӗрӗс мар вырнаҫтарнӑ иккен. Хваттере таса сывлӑш кӗрсе тӑрассине йӗрке ыйтнӑ пек туманнипех вытяжкӑна илме тивет. Вырӑнта юсама май килмен пысӑк ҫитменлӗхсем пулсан газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хӑҫанччен пӗтермеллине калакан хут ҫыраҫҫӗ. Кил хуҫисем палӑртнӑ вӑхӑтра чӑрмава йӗркене кӗртмесен хваттере е ҫурта газ пама пӑрахаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал тӗрӗслевсем хыҫҫӑн 639 газ хатӗрне ӗҫлеттерме чарнӑ. Эрех-сӑра сиенӗ пирки аса илтерме никама та кирлӗ мар. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ҫак каварлӑ шӗвеке ҫав-ҫавах черкки-черккипе, курки-куркипе ярӑнтараҫҫӗ. Лавккара эрех таврашне 23 сехетрен пуҫласа ирччен сутма юрамасть. Ятарлӑ апатлану вырӑнӗсенче вара унашкал чару ҫук. Вӗсенчи йӗркелӗхе тӗрӗслес тӗллевпе час-часах рейдсем ирттереҫҫӗ. Черетлӗ тӗрӗслев Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче пулчӗ. Каҫ сӗмне пӑхмасӑрах унта манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Обществӑлла апатлану вырӑнӗсенче кун пек ӑнсӑртран килсе кӗнӗ тӗрӗслевсене хӑнӑхса ҫитмелле пек. Вӗсем сахалтан та уйӑхне икшер хут пулаҫҫӗ. Ҫапах та сутуҫӑсем темшӗн пӑлханса таҫта шӑнкӑравлама пуҫлаҫҫӗ. Паллах, ахальтен мар кашни йӗркене пӑснӑ тӗслӗхшӗн явап тытмалла-ҫке. Сейчас имеется возможность проверить на... Сентре ҫинче ларакан кашни кӗленче пирки пӗтӗмпех пӗлме пулать. Ятарлӑ сарӑм урлӑ штрих-кода ӳкерсе илмелле, ҫапла ӑна ӑҫта кӑларнине те, унӑн хаярлӑхне те, савӑт виҫине те курма пултаратӑр. Ҫапла суя эрехе ҫийӗнчех тупса палӑртма май пур. Тепӗр саманта палӑртса хӑварар, апатлану вырӑнӗсенче ир е каҫ пулнине пӑхмасӑр сӑра тавраш кӗленчине яланах уҫса памалла, унсӑрӑн штраф тӳлеттереҫҫӗ. Черетлӗ сӑнава эпир те хутшӑнса пӑхас терӗмӗр. Тӗрӗслекенсем алӑк хыҫӗнче юлчӗҫ. Кӗрсенех сӑра ыйтрӑмӑр. Ҫамрӑк каччӑ сутма килӗшрӗ, анчах ҫийӗнчех темле ыйтсан та уҫмасӑр памастпӑр терӗ. Тӗрӗссипе, ҫапла пулмалла та. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗнче эрех-сӑра тата ҫыртмалли сӗнекен пӗчӗкҫӗ вырӑнсем чылай. Ҫумӑр хыҫҫӑн кӑмпа шӑтса тухнӑ евӗр унта та кунта вырнаҫнӑ вӗсем. Юнашарринче тӗслӗхрен кукӑль тавраш сутма ирӗк паракан хутсем пулмарӗҫ. Ҫавӑн пекех хушма пӳлӗмре шӑнтнӑ пӗлӗмпе шӳрпе куҫ умне пулчӗ. Вӗсене сутма та, тытма та ирӗк ҫук кунта. Лару-тӑрӑва малалла Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тӗпчӗҫ. На территории города Чебоксары. Тӗп хулара паянхи кун тӗлне эрех-сӑра сӗнекен 63 вырӑн шутланать. 17-мӗш ҫулта 72 пулнӑ. Шупашкар хула администрацийӗ вӗсене ҫирӗп сӑнаса тӑрать. Мӗнле ҫитменлӗхсем тӗл пулаҫҫӗ-ха? Эвакуаци алӑкӗсенчен чӑрмавсӑр тухма майсем пулмалла. Ытларах чухне ку йӗркене пӑсаҫҫӗ. Кирлӗ хутсем пурин те ҫук. Пирус туртма юрамасть текен паллӑсем те ҫакма манаҫҫӗ хӑшӗсем. Малтанах тӗрӗслев комиссийӗ пысӑк ҫитменлӗхсем асӑрхамарӗ пулсан, вӑхӑт ҫурҫӗр иртсе кайсан йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупӑнчех. Черетлӗ вырӑнта сӑра кӗленчине уҫмасӑрах тыттарса ячӗҫ. Ку вара штраф. Сутуҫӑсене кун пек чухне 3 пинрен пуҫласа 5 пин тенкӗ таран, пӗрлешӳсен 30 пин тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Кунашкал тӗрӗслевсене вара малашне те ирттерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. IT, нано, энерджи, биоквантум. Чӑваш та вырӑс сӑмахӗсем те мар, анчах пур ачашӑн та паллӑ та ҫывӑх халь вӗсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем кӑҫалтан Кванториум технопарка ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗнче химипе механика техникумӗнче уҫӑлмалла. Ӗҫсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Ҫак пӳлӗмре хӑйне евӗр хатӗр вырнаҫтарӗҫ. Вӑл пулӑшнипе «Энерджи Квантумра» ачасем электроника, электротехника, энергетика енӗпе ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти технопаркра тата 5 квант пулӗ: био, нано, IT, авто, хушӑнтарнӑ тата виртуаллӑ тӗнче. Вӗсене ахальтен суйласа илмен. Пуласлӑхра ку енӗпе ӗҫлекенсем ытларах та ытларах кирлӗ пулӗҫ. Кванториумра вара ачасем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашаҫҫӗ. Проект хатӗрӗпе пӗрлех строительство ӗҫне пуш уйӑхӗнче пуҫӑнса ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Кванториума тума федераци бюджетӗнчен 57 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ та тепӗр 35 миллионӗ республика хыснинчен. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кунашкал кванториумсем кашни пысӑк хуларах пуррине палӑртрӗ. Проект тӗллевӗ – инженерипе техника специальноҫӗсемпе кӑсӑкланакан тата пуласлӑхра ҫак профессие суйласа илекен яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫитӗнтересси терӗ. Ачасене професси суйлама пулӑшассине вӗрентекенсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хушма пӗлӳ паракан 24 проект пуҫарса янӑ. Сӑмахран, улттӑмӗш гимназири аслӑ классенче вӗренекенсен социаллӑ практика та пур. Предприятисемпе организацисенче ҫамрӑксем волонтер ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Ку та пурнӑҫри аслӑ ҫула палӑртма пулӑшать. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗ ҫӗнӗрен йӗркеленсе кайни 17 ҫул ӗнтӗ. Унта хутшӑнакан пиншер ҫамрӑк, вожатӑй, строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ, пуйӑспа ҫӳрекенсен пулӑшаканӗ пулса курать. Яшсемпе хӗрсем пуйӑсри вакунсене хутса ӑшӑтма, унта тирпей-илем кӗртме тата ытти ӗҫе тума пулӑшнӑ. Эпӗ икӗ хут кайса килнӗ ӗҫлемешкӗн, икӗ хут хӗлле, икӗ хут ҫулла, и эпӗ хӑнӑхнӑ ӗҫлемешкӗн, и мана валли вӑл уже йывӑр мар. Хӗлле пире ӗҫлемешкӗн питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен эпир вагон айӗнчисене пӗтӗм тасататпӑр унта, юр пуҫтарӑнса ларать вӗсене. Кӑҫал эпир Волгограда кайса килтӗмӗр. Волгоград хыҫҫӑн пире питӗ килӗшрӗ. Ӗҫ смени тӑватшар уйӑха та тӑсӑлать. Анчах ҫамрӑксем иртен каҫчен ӗҫленипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗсемпе спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ Крыма кайнӑ иккӗмӗш раз. Эпӗ унта ӗҫленӗ повар пулса. Эпӗ унта кайнӑ ӗҫлеме, ҫӗнӗ юлташсем тупма, тӗрлӗ конкурссенче участвовать тума. Университетра аслӑ пӗлӳ илсен ку ҫамрӑксем ӗҫ шыраса вӑхӑта ирттермӗҫ. Студент вӑхӑтӗнчех ӑсталӑх пухнӑскерсене производствӑна хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен хастарлӑхӗ ҫинчен калаҫнӑ чухне мана яланах Ҫеҫпӗл Мишши сӑмахӗсем аса килеҫҫӗ. Хастарлӑ, хыту тумлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитет. Сумлӑ тапхӑра халалланӑ ӗҫсем пуҫланчӗҫ те ӗнтӗ. Сӑмах май, кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑйӗн патшалӑх канашне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртса хӑварчӗ. Ҫеҫпӗл пултарулӑхне тӗпчекенсем вара ҫак кунсенче поэт ҫуралнӑ тӑрӑхра Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗлте пулчӗҫ. Мальвина Петрова корреспондент та вӗсемпе пӗрле ҫула тухрӗ. Хӗлхемӗн ӗмӗрӗ кӗске. Курас тесессӗн илемне ӑна пӗр ӑвӑ кирлӗ ҫеҫ, вара ун ӗмӗрӗ сӳнмест. Ҫеҫпӗл Мишшин ӗҫ вырӑнче ларнӑ чух ирӗксӗрех сӑвӑлла йӗркесем хӑй тӗллӗн шӑрҫаланаҫҫӗ. Ӳт-кӗлетки Украинӑра пулсан та чунӗпе вӑл кунтах, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Ҫакна Крымри вилтӑпри ҫинчен илсе килнӗ ҫӗр те, сӑнӳкерчӗксем те, ҫырусем те, чӑнлӑхсем те мар. Ун ентешӗсем астутарса тӑраҫҫӗ. 22 ҫултах сӳннӗ кӑвартан вӑй илнӗ Касаккасси шӗкӗр хальхилле Ҫеҫпӗл ял ҫыннисем ун йывӑр шӑпине кӗлӗ пек пӑхмасӑрах пӗлеҫҫӗ. Вӑл ҫулталӑка ҫитиччен 9 уйӑхра утма тытӑнать, ҫулталӑк тӗлӗнче калаҫма пуҫлать. Ашшӗ ача чӑнах та ман пултаруллӑ пулать тесе ачана Шӑхасана вырӑс шкулне вӗренме кайса ярать. Вырӑс Украина ҫыннисемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ чӑваш классикӗн сӑввисене ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче паян 56 чӗлхепе вулаҫҫӗ. Тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫин виртӗнчен ҫӗршер ҫынна туртса кӑларнӑскер, таврӑнса революци ҫулӑмӗпе хыпнӑскер, пин-пин чӑваш сассипеле тӗрӗслӗхе кӑларнӑ ҫиеле. Вӑл каҫару мӗнне ан пӗлтӗр, ман пурпӗрех каҫармалла. Хурлатчӑр, хӑрччӑр, эп тӳсетӗп, эп сӑвӑҫ, манӑн тӳсмелле. Тата, тата кӑштах пулин те ман пурӑнма вӗренмелле. Сар хӗвеле курассишӗн хытӑ пӑра шӑтарса тухакан Ҫеҫпӗл чечекӗ пекех пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ачаран тӳссе ҫирӗпленнӗ Михаил Кузьмин. Чӑваш сӑввин силлабо тоникине никӗсленипе, патшалӑхпа халӑх ӗҫне туса пынипе палӑрса юлнӑ паттӑр паянхи ӑрушӑн сӳнми тӗслӗх. Хваттереллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ тӗле мемориал комплексне туса хучӗҫ. Паллах, кунта пирӗн пӗрремӗш ӗнтӗ музей кӗрет, парк, шкул, культура ҫурчӗ. Ҫакӑн пек культура ҫурчӗ туса панишӗн эпир питӗ мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн питӗ мероприятисем нумай иртеҫҫӗ. Кашни ҫулах хӑнасем килеҫҫӗ. Ҫеҫпӗл йыхравӗ фестиваль иртет. Ҫак поэзи фестивальне тӗрлӗ регионсенчен килеҫҫӗ. Тутар Республикинчен те, Пушкӑрт Республикинчен те, Чӗмпӗр хулинчен, тӑрӑхӗнчен те килеҫҫӗ. Ҫапла питӗ нумай халӑх килет, халӑх та пуҫтарӑнать. Шупашкартан килеҫҫӗ поэтсемпе писательсем. Поэзи умӗнче пуҫ таякансемшӗн хӑйне евӗр Мекка пулма тивӗҫ вырӑн вӑл – Ҫеҫпӗл ялӗ. Ун хисеплӗ гражданинӗ пулни пурнӑҫ тути-масине лайӑх ӑнланса илнӗ шур сухалсемшӗн те пысӑк чыс. Эпӗ Ҫеҫпӗл ялӗнче 59-мӗш ҫулта пулса студентсемпе пӗрле. Ун чухне Шӑхасантан ҫуран килтӗмӗр. Пылчӑк, ҫумӑр ҫӑвать. Нимле автобус ҫинчен калаҫмалли ҫук. Ялне килтӗмӗр темӗскер, пирӗн ялтан та начартарах. Нимле асфальт та, нимле ҫул та ҫук. Улӑм витнӗ лӑпӑс-лӑпӑс пӳртсем халь килет ӗнтӗ хула урамӗ пек. Ленинградри пек мӗнле палисадниксем, йывӑҫсем, чечексем тӗлӗнсе каймалла. Урӑх ниҫта ҫук чӗнӳ, чӑмӑртакан темле вырӑн вӑл. Вӑл географи енчен те лайӑх. Республика варринче чукун ҫултан инҫе мар, аслӑ ҫултан инҫе мар, кунта халӑх килме пултарать. Мана ҫав тери кӑмӑллӑ кунта пурӑнакан ҫынсем, Кунта ертсе пыракан ҫынсем, район руководителӗсем, ял руководителӗсем ҫак Ҫеҫпӗл мемориалне тивӗҫлӗ шайра пӑхса тытса усраҫҫӗ, ӑна мӗнле каламалла, япӑхланма памаҫҫӗ, малашлӑха шутлаҫҫӗ. Шутлатӑп эпӗ республика пуҫлӑхӗсем ҫак ҫитес юбилея пысӑк вырӑна хурса 125 ҫул тултарнине, ҫакӑн пек комплекса тата та ҫӗнетсе чӑвашсен халне кӑтартма центр тӑвасса шанас килет ман. Тума ӑна майӗ те пур, республикӑн вӑй-халӗ те пур. Шутлатӑп, эпир ҫак комплекс тунӑ чухне патшалӑх укҫи пӗр пус та усӑ курман. Пӗтӗмпех ниме шучӗпе туса. Тӗрлӗрен предприятисем, организацисем, уйрӑм ҫынсем укҫа-тенкӗ парса питӗ пысӑк ӗҫ туса иртнӗ. Пуррипе, паллах, ҫырлахмалла мар. Классик ячӗпе хисепленекен фонд ертӳҫи Валерий Туркай «Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем» ятлӑ сӑвӑҫсен ӑмӑртӑвне чӗртсе яма шантарчӗ. Вара чӑваш ачисене тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен йыхравлакан тупӑшу халӑхра тӗлкӗшекен кӑвара амаланма вӑй парӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫитес эрнере чӑваш кӗввин фестивалӗ уҫӑлать. Пӗрремӗш тӗлпулу вырсарникун нарӑс уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче пулӗ. Балет курма, опера итлеме юратакансене мӗнпе савӑнтарассине уява йӗркелекенсем каласа кӑтартрӗҫ. Ку таранччен чӑваш кӗввин фестивалӗ хисепӗпе миҫемӗш пулнине никам та шутламан. Йӗркелекенсем каланӑ тӑрӑх, ҫитес ҫултан ӑна йӑлана кӗртсе ярса шутне палӑртма тытӑнасшӑн. Ҫавна май кӑҫалах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Эппин, малашне чӑваш кӗввин уявӗ тата та анлӑрах пулӗ. Хамӑр ӗҫе татах та лайӑхрах ӗҫлесе халӑха питӗ интереслӗ произведенисем кӑтартасшӑн ӗнтӗ. Пирӗн аслӑ ӑрури специалистсем, солистсем пур театрта. Пире ҫамрӑксем кирлӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ мюзиклсем лартас пулсан пирӗн ҫав вӗрентӳ шкулсенче пирӗн конкурс объявить тумалла. Лайӑх юрлакансене суйласа илсе хамӑр спектакльсенче, мюзиклсенче вӗсене те хутшӑнтарас килет. Кадр ыйтӑвӗпе пӗрлех ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем те йӗркелесшӗн. Пирӗн костюмсем, тӑхӑнмалли ҫи-пуҫсем Мускаври пысӑк театрсенчен япӑх пулмалла мар. Халӑх килет, сасӑ та лайӑх пулмалла, тумӗсем те хитре пулмалла, сцена та хитре пулмалла. Ҫав хушӑрах пирӗн ҫак керменӗ те хитре пулмалла. Кӑҫалхи фестивале икшер оперӑпа балет кӗртнӗ. Уява нарӑсӑн виҫҫӗмӗшӗнче ятарлӑ концертпа уҫаҫҫӗ. Унта Лебедев, Ходяшов, Лукин, Асламас, Максимов кӗввисене шӑрантараҫҫӗ. Вӗсене халӑх патне ҫитерекенсен йышӗнче республика тулашӗнчен килекен хӑнасем те пур. Яланах эпир тӑрӑшатпӑр кунти юрӑҫсемпе кӑна мар, йӗри юрӑҫсене те чӗнсе илме. Пӗрин пирки калас пулсан, эпӗ пӗлетӗп, ӗнер кӑна килсе кайрӗ, халӗ хатӗрлеҫҫӗ, партитура хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл пулать Вера Кожеманова пулать, Тутарстан Республикинчен, чӑваш хӗрачи. Питӗ интереслӗ ҫавӑн пек туйӑмӑн юрӑ патне. Паллах, эп ӑна хам сӗннипе ӗнтӗ ҫак фестиваль уҫнӑ чухне гала-концерт тенине эпир ӑна чӗнсе ятӑмӑр. Фестивале йӗркелекенсем ыттисен ячӗсене халех уҫасшӑн мар. Куракан валли кӗтменлӗх пултӑр теҫҫӗ. Концерт хыҫҫӑн халӑх Григорий Хирбю Нарспийӗпе киленме пултарать. Чӑваш оперин классикине кӑштах ҫӗнетнӗ. Фестивале Федор Васильевӑн «Шывармань» оперине кӗртмесӗр хӑварман паллах. Унӑн малтанхи вариантӗнче хирӗҫтӑру мала тухнӑ пулсан халӑх патне кӑҫал ҫитекен ӗҫре юрату пӗрремӗш вырӑнта пулать. Чӑвашсен пӗрремӗш балечӗ Сарпике те куракана тыткӑнламалла. 21-мӗш ӗмӗрте те вӑл хӑйӗн тӗшшине ҫухатман. Фестивале Аттилӑпа вӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ балета халиччен икӗ хут кӑна кӑтартнӑ-ха. Ӑна халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Сӑмах май, унта ташлакансем паян Германире гастрольте. Эрне кӑларӑм валли Арина Сусметова, Борис Андреев. Чӑваш наци вулавӑшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче 40 ҫул тӑрӑшакан чӑваш халӑх артисткипе Полина Чамжаевӑпа паллаштаракан кӗнекене пахаларӗҫ. Сцена ҫинче тӗнче ҫаврӑнать ятлӑ вӑл. Пухӑннисем театр ҫулталӑкӗнче пичетленсе тухнӑ пирвайхи кӗнекене пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл сцена ӑсталӑхне кӑмӑллакансемшӗн кӑна мар, пур вулаканшӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Ача чухне нумайӑшӗ артист пулма ӗмӗтленет. Мӗн пӗчӗкрен концертсемпе спектакльсене пӗр сиктермесӗр тенӗ пек ҫӳрекенсем пурнӑҫӗсене чылай чухне театрпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи Малти Тукай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Полина Чамжаева та артистсен пултарулӑхӗпе шкулта вӗреннӗ чухнех кӑсӑкланса паллашнӑ. Сцена ӑстисен ӑслӑ-тӑнлӑ, хӳхӗм, яштака пӳ-силлӗ пулмаллине ӑнланса хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлтах тунӑ. Пултаруллӑ хӗр Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пӗлӳ илсенех 1979 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫапла пуҫланнӑ та унӑн артист пурнӑҫӗ. Ҫак тапхӑрта чылай сӑнар калӑпланӑ вӑл. Шупашкарти «Савни» спектакльте пиҫет палан, пиҫет пилеш, кӗр хӗрелет хӗрле тесе ҫепӗҫ сассипе юрланине театрта ҫӳрекенсем паян та астӑваҫҫӗ. Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Владимир Григорьев саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех асӑрханӑ Полина Ивановнӑна. Савакан, юратакан, сцена ҫинче вӗҫсе ҫӳрекен хӗрача ролӗнче куртӑм. Кайран вӑхӑт иртнӗ май эпӗ унпа юрату сӑнарӗсем питӗ нумай калӑплама тӳр килчӗ. Унпа тӗлӗнмелле ҫӑмӑл выляма. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗччен вылямасть, вӑл сана пулӑшса пырать, сцена ҫинче туртса, хӑватлантарса пырать. Вӑл вӗҫсе ҫӳренӗ май санӑн та вӗҫес килет унпа пӗрле, ун пекех пурӑнас килет. Кайран шутлатӑн та, мӗнле телейлӗ ҫын эпӗ, енчен те эпӗ ӑна ачалӑхра курнӑ пулсан, сцена ҫинче пӑхса мӑнаҫланса, савӑнса ларнӑ пулсассӑн халӗ унпа пӗрле вылятӑп тесе. Полина Чамжаева юрлама, ташлама та ӑста. Куракансен кӑмӑлне ҫӑмӑллӑнах тупать вӑл. Пултаруллӑ та хӗрӳллӗскер камитре те, драмӑра та лайӑх вылять. Сцена ҫинче ыттисене хӗртсе яма пултарнипе те палӑрса тӑрать. Ҫакна наци вулавӑшне пуҫтарӑннӑ ӗҫтешӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Артистӑн пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекене пухса хатӗрленӗ Галина Матвеева та Полина Ивановнӑн пултарулӑхне пысӑк хак парать. Ҫыравҫӑ хӑйне шанса панӑ тивӗҫе тӗплӗн, чунне парса пурнӑҫланӑ. Февраль-март уйӑхӗсенче тапранмасӑрах ларнӑ. Кайран ӗнтӗ вӑт пӗрремӗш пайне ҫырса хатӗрлерӗм эп унта, хӑйӗн аса илӗвне те кӗртрӗм. Тата унта тепӗр Борис хушаматлӑ ҫын ҫырнӑ, ӑна кӗртрӗм ӗнтӗ. Унтан иккӗмӗш пайне вара полностью хаҫат-журналта пичетленнӗ материалсене пухса хатӗрлесе вӗсене веҫ вуласа тухнӑ, тепӗр хут суйланӑ, редакциленӗ вӗсене ҫӗнӗрен. Полина Ивановна вӑл хӑй питӗ кӑмӑллӑ ҫын, ырӑ ҫын, уҫӑ чунлӑ ҫын, уҫӑ кӑмӑллӑ ҫын, ҫавӑнпа ӗҫ йывӑррӑн пычӗ тесе каламастӑп. Кӑмӑлласах, килӗштерсех ӗҫлерӗмӗр эпир унпа иксӗмӗр. Галина Матвеева артист пултарулӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне туллин уҫса панӑ. Полина Чамжаевӑна куншӑн тав тунӑ май хӑй пирки ҫапла ҫӳллӗ шайри кӗнеке пичетленсе тухасса нихӑҫан та шутламаннине пӗлтерчӗ. Кун пирки эпӗ пачах та шухӑшламанччӗ. Кӗнеке кӑларасси пирки ӑнсӑртран пулса тухнӑ япала ҫеҫ. Нумай-нумай ман патна ҫакӑн пек шӑнкӑравсем пулнӑ хыҫҫӑн ман килӗшмеллех пулчӗ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн та эпӗ пачах та кӗтмен ҫакӑн пек тарӑм тарӑн, илемлӗ, хитре, лайӑх вуланакан кӗнеке пулса тухасса чӑнласах та эпӗ шухӑшламан. Апла пулсассӑн та эпӗ хӑра-хӑрах ҫӗрӗ-ҫӗрӗпеле ҫывӑрмасӑр ҫак кӗнекене кӗтсе пурӑнтӑм. Пӗррехинче кӗнеке тухсассӑн пӗччен питӗрӗнсе лартӑм та пӗр-пӗччен вуласа тухрӑм. Мана хама ҫав тери килӗшрӗ. Сцена ӑстисем яланах хисепре. Вӗсем ҫинчен кӗнеке кӑларни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе малашне те ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Пӗрне хирӗҫ тӑваттӑн. Шупашкарти аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенсем министрсене хирӗҫ тӑрса хоккейла вылярӗҫ. Вӑйӑ епле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Вӗренӳре пултаруллӑ, спортра хастар яш-кӗрӗм аслисенчен те ирттерме тӗмсӗлет. Анчах «Скала», «Коппер», «Академия», «Мамонтсем» ятпа шуҫлак пӑр ҫине тухакан вӑйпитти студентсене тӳре-шара чылай маларах пухма пуҫланӑ ӑсталӑхпа тивӗҫлӗ хурав парать. Хастар пулни паха, анчах ҫителӗксӗр. Ҫӗнтерӳҫӗ пулма ӑсталӑха куллен-кун туптани пӗлтерӗшлӗ. Ӑнлантарать час-часах коньки сырса хоккей туйипе авӑрланакан ертӳлӗх. Вара ҫине-ҫине ушкӑнсене улӑштарма та тӳр килмӗ ҫамрӑксен. Хальлӗхе 72 шутпа килӗшсе, ҫӗнӗ тус-юлташ тупнипе ҫырлахса пулас тӗлпулӑва тӗплӗнрех хатӗрленмелли юлать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Пӑхаттирсем чӑвашра йышлӑ. Утса-и, чупса-и ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр. Пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.